Madzulo bwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Chawezi Banda koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Health Equity Network lati boma lisiye kulemba ntchito anthu ake omwe ku maofesi omva madandaulo anthu mzipatala. Eni maminibasi akukonza zokumana ndi unduna ona za mayendedwe pa nkhani yokhudza zipata zapamsewu. Ndipo tsogolo la aphunzitsi okwana 3270 omwe boma lidawalemba ntchito mongoyembekezera silikudziwika. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Bungwe loona za umoyo la Malawi Health Equity Network MEHIN lati boma lisiye kulemba ntchito anthu ake omwe ku maofesi amene adawakhazikitsa kuti anthu adzikatulako nkhawa zawo zokhudza ntchito za chipatala. Izi zikudza pamene kuli malipoti oti nkhani zambiri zimene zimapita ku maofesiwa sizidziwika bwino mathero ake. Wezi Gausi wadza ndi zambiri. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe wati kukhala ndi ofesi yoti anthu azikanenako madandaulo awo akachitidwa nkhanza pa chipatala ndi ntchito yabwino, komabe izi zimakumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa pakadali pano ndi unduna wa zaumoyo amene amalembamo anthu mu ofesiyo. Ndipo mneneri ku ofesi ya ombudsman Arthur Semba wati kuti undunawo uzilemba okha anthu unali mgwirizano umene iwo adachita potengera kuti iwo pa nthawiyo analibe kuthekera kuti athe kulemberamo anthu m'maofesiwo. Komabe iwo anena kuti pakadali pano akuyika anthu osiyanasiyana m'maboma kuti aziona ntchito za ombudsman. Mkulu wa bungwe la Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa anavomereza kunena kuti zimene anena akatswiri a zaumoyo zinali zoveka. Iwo ananena kuti kukhala ndi ofesi yoti anthu azikaperekako madandaulo ndi zabwino, komabe azachipatala sakuyenera kuti azilemberapo anthu mu ofesiyo. Tinayesesa kuti tiyankhule ndi unduna wa zaumoyo koma mafoni yawo samayankhidwa. Eni maminibasi mdziko muno akukonza zokumana ndi unduna ona za maulendo posakutira ndi kuchuluka kwa ndalama zimene boma lati amaminibasiwa adzipereka akamadutsa pa zipata zapamsewu zotchedwa toll gate. Wapampando wa bungwe la eni maminibasi la Minibus Owners Association of Malawi MOAM Felix Mbonekera wati mitengo imene ayikhazikitsayi ndi yokwera kwambiri poganizira kuti maminibasi amadutsa pa msewu mobwereza tsiku limodzi. Matthews Katsanda walemba ripoti ili. Sabata yatha boma lidatulutsa kuchuluka kwa ndalama zomwe eni galimoto azilipira zikamadutsa pa zipata zotchedwa toll gate zomwe zili pa Chingeni m'boma la Balaka ndi Kalinyeke m'boma la Dedza. Mwazina amaminibus akuyenera kumalipira 3400 kwacha akamadutsa pamalowa, pamene eni yake agalimoto zing'ono zoyendera kumayenera kupereka 1700 kwacha akamadutsa pa zipatazi. Koma Mbonekera ati ndalamayi ndi yochuluka kwa amaminibasi popeza azidutsa kangapo konse pa tsiku pa zipatazi. Iwo ati pakadali pano alemba kale kalata yomwe bungwe la eni maminibasiwa ayitumize ku nthambi yoona zapamsewu ya Directorate of Road Traffic and Safety Services pofika lolemba sabata ikudzayi. Kawiri muziwe kuti maminibus amayenda pamalo makamaka omwe akupanga apply business yawo Balaka, Nchewu, Balaka, Dedza and Dedza, Lilongwe, even up to Zomba. They will be passing that toll gate more than 4 to 5 times a day. So the choti kwa ifeyo ndikuti tikhala kuti tili affected kwambiri. Nde tikufuna tikhale pansi ndi boma tiawunikire komanso ifeso amve maganizo athu. Koma malingana ndi kalata yomwe unduna wa zachuma udatulutsa, galimoto zomwe zizidutsa mowirikiza pamalopa zizichotseredwa ndi 75 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Posachedwa pa mneneri ku nthambi yoona za misewu ya Roads Fund Administration Amasauko anati mitengo yomwe idakhazikitsidwayi idapangidwa pambuyo pokambirana pakati pa unduna wa zachuma, unduna ona za pansewu ndi nthambi yoona za misewu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha mipingo kuti akhale patsogolo kuthandiza boma pouza anthu uthenga olondola wa COVID-19 pomwe uthenga wabodza uli paliponse. Achakwera ayankhula izi la Mulungu ku Mzuzu pamwambo wokumbukira kuti Diocese ya Northern Malawi ya mpingo wa Anglican yakwanitsa zaka 25 chikhazikitsireni. Tindi ripoti kuchokera kwa Feston Malekezo.
Achakwera anati pakadali pano pali uthenga ochuluka kwambiri umene ndi wabodza okhuza nthenda ya COVID-19 zimene anati mipingo ingathandizire kwambiri pouza anthu uthenga olondola ponena kuti anthu ambiri amakhulupirira milungoyi. Kenaka Achakwera anayamikira mpingo wa Anglican kamba kubweretsa zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno magawo za umoyo komanso maphunziro. Dayosisi yanu mumachita zinthu zosiyanasiyana potumikira abantu mu ntchito za maphunziro primary ngakhale secondary, ntchito za umoyo, kuthandizira ngakhale nkhani yolimbana ndi HIV and AIDS, komanso kutumikira ntchito zokhudzana ndi miyoyo yathu makamaka pomaonetsetsa kuti vana kutetezedwa. Child Protection Program yanu timayimva ndithu. Achakwera kenaka anatsindika kuti iwo ndokonzeka kukumana ndi akuluakulu a mipingo makamaka potenga malangizo choka kwa iwo ponena kuti izi zimathandizira kuti chitukuko chiziyenda bwino. Mawu ake Bishop Fanny Makangani yemwe ndi mkulu wa Diocese ya Northern Malawi ya mpingo wa Anglican anayamba ndi kuyamikira boma pochosa misonkho pakatundu amene amagulidwa omangira matchalichi komanso mamoski ponena kuti izi zichititsa kuti mipingo m'dziko la Malawi ipitirire kukula. Amakangani kenaka anafunsa Achakwera kuti apeze njira zokhazikika zimene zingathandizire kuti fetereza atsike mtengo komanso kuti chiwerengero cha anthu amene amagula mbewu komanso fetereza otsika mtengo chisatsike koma chikhale chikukwera. Pempho lalikulu kwambiri ndikuti ADMAC ikhale ndi mphamvu monga idalili kale, chifukwa kumene kuja kumathandizira kuti anthu adzigulitsa mbewu zawo komanso adzigula fetereza ndi mbewu pa mtengo wabwino. Pamwambowu panalinso Bishop Anafika Lemba yemwe ndi mkulu wa Diocese ya Southern Malawi mu mpingo wa Anglican komanso akuluakulu ena ndale kuphatikizirapo mlembi wa sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCP. Winanso amene anali pamwambowu ndi yemwe anakhazikitsa Diocese ya Northern Malawi ya mpingo wa Anglican, Bishop Opuma Jackson Biggers. Mpingo wa Anglican uli ma diocese anayi mdziko muno omwe ndi Northern Malawi, Southern Malawi, Upper Shire komanso Lake Malawi. Tsogolo la aphunzitsi a msukulu za primary okwana 3270 omwe boma lidawalemba ntchito mongoyembekezera silikudziwika pomwe ena ayamba kuuzidwa kuti atuluke mnyumba za sukulu zomwe amakhala. Makontrakt a aphunzitsiwa akutha lachitatu sabata ino koma boma silidawauzebe kalikonse ngakhale sukulu zikutsegulira lolemba sabata yamawa. Tini nkhani yonse kuchokera kwa Matthews Kasanda. Pofuna kuchepetsa kuchuluka kwa ophunzira mkalasi monga njira imodzi yochepetsera kufala kwa nthenda ya COVID-19, mu February chaka chino boma lidalemba aphunzitsi ongogwirizira kwa miyezi 5. Mu Juni chaka chino boma lidawonjezeranso makontrakt a aphunzitsiwa ndi miyezi 2 kudzafika pa 25 August chaka chomwe chino. Pakadali pano ena mwa aphunzitsiwa omwe alipo pafupifupi 3270 abwera poyera ponena kuti ali ndi nkhawa popeza unduna wa zamaphunziro sukambapo kanthu zatsogolo lawo. Izi zili choncho ngakhale kuti makontrakt a aphunzitsiwa akutha sabata ino ndipo sukulu zikutseguliranso lolemba sabata ikudzayi. Ena mwa aphunzitsiwa pamodzi ndi manja awo anachoka m'maboma momwe amakhala kupita m'maboma ena kukaphunzitsa. Wachiwiri kwa mneneri wa aphunzitsiwa a Frankson Golowa wati ena mwa iwo akuthamangitsidwa mu nyumba zomwe amakhala ndipo ena akukhala palendi koma sakudziwa kuti aphunzitsabe kapena ayi. Imene nakudziwa unena kuti tile mwibwe ayi tikonzekere tilembe maskimu kuti tikaphunzitsa kapena ayi tingokhala. Pamene panena kuti atiuze kuti kapena tidzipita mwina tipakete akatondola thulo tidzimapita ku nyumba anene kuti atiuze koma baba akungokhala akungone kuti ayi tidzakuzani ayi makutuma kuti. Mneneri mbunduna wa zamaphunziro achikondi chimala wati undunawu utsatira njira zoyenera powadziwitsa aphunzitsiwa zatsogolo lawo. Kuthokoza pa ntchito imene akhala akugwira komanso akupitiriza kugwira mpaka na lero ndipo masiku akubwerawa unduna ukhala kufotokoza kwa iwowo nyaya aphunzitsiwa opita mu ndondomeko zimene unduna unakhazikitsa kuti kodi tsogolo likhala lotani. Akuluakulu omenyera ufulu wa zamaphunziro mdziko muno akhala akupempha boma kuti lilembe ntchito yokhazikika aphunzitsiwa pofuna kuchepetsa vuto lakusowa kwa aphunzitsi mu sukulu. Bungwe la National
Commission for Science and Technology NCST lati anthu aluso ndofunika kwambiri pamene dziko la Malawi likufuna kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Isaac Chingota wanena izi pamene bungweli layamba ndondomeko yolondoloza anthu aluso mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Kumapeto a sabata yatha a bungwe la National Commission for Science and Technology anayendera aluso a Zack Mwale ku Lilongwe komanso a Thomas Damaso kumponera mboma la Dowa. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a ku National Commission for Science and Technology Isaac Chingota kuti dziko la Malawi likwaniritse masomphenya ake a 2063 nkofunika kwambiri kuti anthu aluso ayikidwe patsogolo kuti azitha kupanga njira zomwe anthu angapangire katundu osiyanasiyana mosavuta. Anthu amene ndofunika kwambiri tiyerekeze ku ndondomeko ya boma yomwe kulimbikitsa ya Vision 2063. Mu ndondomeko imene ananenetsa kunena kuti no dziko la Malawi lino kupita patsogolo ku ntchito ya pachizungu ya manufacturing yopanga zinthu zosiyanasiyana. Ntchito imene iyi mwanjira inayonso ndi nkhani ya sayansi. So tikuyenera anthu opanga zimene zizi azitha kupeza phindu pa njira opanga katundu amene yoyo komanso phindu iwo akupeza phindu even anthu amene akupangira zinthuwo azitha kuzipeza mosavutika. Komano kuti zimene zifike pakuyenera kuti no palowe ndondomeko zosiyanasiyana boma ligwepo anthu ena osiyana-siyana agwepo kuonesa kuti zimene zikupangidwa pa mitengo yomverera komanso anthu atha kupindula nazo zinthu zimene. Ndipo mmodzi mwa aluso a Damaso anati nkofunika kwambiri kuti boma lidzika anthu aluso pa mbalambanda kuti anthu azitha kudziwa luso lawo. Kunena zoona anthu alusofe sitikudziwikayi. Tikumapanga zinthu koma zinthu zikumakhala kuseri. Ndeno ngati dziko atati aziyang'ana kuti kodi waluso ali pati. Ndakampeza waluso uja ndikumuthandizira kuti waluso uja adziwike ane zinthu zija akufuna kupanga zija kapena kupanga zija nkuzitulutsa pa mbalambanda ndikuzikweza ndiganiza kuti dziko likhozanso kupindula. Malingana ndi bungwe la National Commission for Science and Technology kudzera mu ndondomeko yoyendera alusoyi iwo apeza luso limene lingathandiza anthu ambiri komanso limene lingathandize kubweretsa zabwino zochuluka ndi cholinga chopititsa lusoli patsogolo. Ndipo mu nkhani ngati yomweyi sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST yachita mgwirizano ndi bungwe la TVETA ofuna kutukula anthu ogwira ntchito za luso la makono mdziko muno. Kudzera mu mgwirizanowu asukulu ya MUST ndi TVETA adzipeza anthu aluso mdziko muno ndi kuwathandiza kupititsa patsogolo lusoli. Zambiri mu ripoti ili kuchokera kwa Justin Mkweu. Popanda maphunziro ena aliwonse, mnyamata wina adayambisa magetsi amphamvu ya mphepo. Wina adapanga wairesi, pamene wina amapanga magetsi kuchokera ku makina osokera zovala. Anthu ambiri ali ndi luso ngati lotere koma amasowa upangiri opititsira patsogolo lusoli. Monga mmene wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya MUST a address Malata akufotokozera akufuna kuthesa vuto limeneli. Tithandizane kuti zimene akuchita anyamata athu ndatsekana m'midzimu ka matownship zimene zikhozothandiza dziko la Malawi ife tiwapatse luntha labwino kuti zinthu zikhale zoti zikhoza kukhala ndithu zoti zingagulitsidwe pa msika. Ndiye takhala tikuyang'ana komanso anthu ena amene ali ndi zinthu ngati zimene zakhala kubwera kuno tinaona kuti ndi chanzeru tisagwire ntchito tokha. Tili ndi abwenzi amene tigwira nawo ntchito ndipo amene tayamba nawo kusaina mgwirizano ndi amene wa TVETA. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission a Thomas Mtali wati mgwirizanowu uthandiza kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Iwo anaonjezera kuti dziko lino likhale lodziyimira palokha likuyenera kukhala ndi mafakitale amene angachokere ku luso la makono. Mkulu wogwirizira wa bungwe la TVETA a Modesto Gomani wati mgwirizanowu ndi mbali imodzi ya khumbo lawo lotukula luso la makono. Mgwirizano umene utithandiza kwambiri kuti tiyathandize achinyamata ndi atsikana amene ali ndi kuthekera kuti atha kupanga zinthu zoti zitha kutithandiza pachitukuko makamaka kumbali ya kupanga zinthu zatsopano yomwe timati creativity komanso kubweretsa mwina upangiri wodutsa pomwe zinthu zozilili yomwe tinganene kuti technology kuti anthuwa athe kupititsa patsogolo zinthu zawozo kuti zithe kutumikira Malawi mmene zimayenekera kuti zifunikire. Mu mgwirizanowu anthu amene ali ndi luso la makono azilembera kufuna malo ndipo akasankhidwa azilandira maphunziro kuchokera ku MUST komanso TVETA.
mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Tipitiza kupatsirani nkhanizi posachedwa apa zikangotha izi. Keep your eyes on the prize, eyes on the prize, eyes on the dream, eyes on the dream, eyes on the scene, eyes on the scene, eyes on the schemes. You gon' need eyes behind your back to see who's got your back, who's got your back. As a matter of fact, maybe what's your own back? Who you looking at? Who's looking at you? Blinded by love, maybe you need a better view. All eyes on you, all eyes on you. These eyes on you, these eyes on you. World's eyes on you, world's eyes on you. So what you gon' do? So what you gon' do? Readjust your vision for an all-new season of Big Brother Naija on GoTV. Rated 18, proudly sponsored by Abeg and associate sponsor Patricia. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe. Bwerani ku shop yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli manual selling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe matigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeze pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shop yathu ili pafupi ndi Electra Sales mumasauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Tidakali pa nkhani yokhudza luso. Mchitidwe wakuba ndalama pogwiritsa ntchito luso la makono monga lamya zam'manja komanso makina a intaneti ukupitirirabe kukwera mdziko muno. Koma bungwe lona za nkhani iyi la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati ndizodandaulitsa kuti anthu samachita ripoti ku polisi izi zikamachitika. Malingana ndi bungweli, kusapita patsogolo ndi maphunziro ndi china mwa zinthu zimene zikuthandizira kuti kuba kotere kudzichulukira mdziko muno. Kwezi Gausi wadza ndi zambiri. Kuba ndalama kudzera pa foni kukuchitikabe mdziko muno pamene anthu ambiri amene akuberedwa akumauzidwa kuti apereke nambala zawo zachisisi zimene amagwiritsa ntchito potenga ndalama mfoni mwawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, Akelias Mulenga, anena kuti chikhazikitsireni ndondomeko yoti anthu azilembetsa simu khadi yawo imene amagwiritsa ntchito pa foni ndi anthu okwana 200 okha amene akutha kunena kuti aberedwa kudzera pa foni pawo. Ngati MACRA chimene tikunena ndi chakuti munthu akakuimbira foni iwe ngati subscriber wa foni sukuyenera munthu akuimbira foni kuti sukumudziwa kuuza kuti atapereka ni pini yanu iwe kwene udabwe kuti pini yanu ipereke chifukwa pini yanga ndipereke chifukwa chanu. Olo akuimbira munthu ukuti atu awina soya business kenako ukuti usanakatenge soya business uja ulipire ndalama ukuyena kuzifunsa wekha kuti kodi ngati ndawina ine mesa ndapi ndikuyena kupasidwa chinthucho chifukwa cha ndikuyeneranso kulipira. Ndipo mneneri wa polisi mdziko muno James Kadadzera anagwirizana nalo bungwe la MACRA anena kuti ndi anthu ochepa okha amene akumapita ku polisi kukanena kuti aberedwa ndalama kudzera pa foni za lamya. Komabe iwo anena kuti ngati apolisi akudziwa kuti mchitidwe umenewu ndi wokulirabe mdziko muno potengera ndi zimene anthu amalemba pa masamba a mchezo osiyanasiyana. Takuona kuti chifukwa chake nchakuti apolisi ife tayachenjeza kwambiri anthu. Tatusa kwambiri ma statement ya muzaka zimene zikuwauza anthu. Tapanga kwambiri ma interview ndi ma YS. Tapanga misonkhano madera osiyanasiyana komanso kuyankhula ma program a ma YS. Kuwalangiza anthu kuti asamachitike mtima katika mameseji ngati amenewa ndi kutumiza ndalama. Ndipo angatambira kuma akaberedwa kumakumbukirano kuti apolisi pachana chilangizi. Kafukufuku amene inapanga ndi banki yaikulu ya Reserve mdziko muno
inaonetsa kuti chiwerengero cha anthu akugwiritsa ntchito mafoni am'manja posunga ndalama zawo chikukwerakwerabe pamene chaka chinkatha cha 2020. Unduna wa zamalonda wayamba ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino ligulitsa katundu ambiri ku mayiko akunja. Izi zikudza pamene ripoti la zamalonda la chaka cha 2019 likusonyeza kuti dziko la Malawi ligulabe katundu ambiri kuchokera ku mayiko ena poyerekeza ndi katundu amene limagulitsa. Samkalimira andisambiri. Poyankhula ndi Times wachiwiri kwa mkulu wona zamalonda kunduna zamalonda Amofa Munthali anati mbali imodzi yomwe boma likuwunikira kunena kuti likweze ndi ulimi wa ziweto. Amunthali anena kuti ngati dziko la Malawi lingachite bwino pa ulimi wa ziweto ndiye kuti likhoza kutukuka pa chuma. Koma iwo anena kuti malonda a ziweto akunka numatsika mdziko muno ndipo nchifukwa chake ku unduna akufuna kupeza njira zokwezera malonda awa. The industry is one of the prominent areas whereby we see ngati dziko tikufuna kusintha njira zina zopangira malonda maka poonetsetsa kuti tikulimbikitsa ulimi wa ziweto. Kwambiri tikuona ulimi wa ng'ombe za mkaka. Ndi chikhulupiriro kuti titatukula ulimiwu ndiye kuti chuma cha dziko chikwera. Kuno kumpoto nkwabwino kwambiri kutukula ulimiwu. Tanzania will be covering there as we see it, so that will generate more business opportunities. Pakadali pano wa agricultural commercialization Ted Nankumwa omwe akuthandiza magulu omwe akuchita ntchito za malonda zing'ono akuti pakadali pano project yawo ikunka numaunikira alimi ndi kuwalumikizitsa ku misika yabwino komanso kuwapatsa upangiri wakuchita bwino pa nsika. Makumana ndi kwambiri ndi alimi amene ali mudere tikuwathandizira kuti kodi Agicom ingathandize bwanji ndi ndondomeko yotani yomwe angatsatire kuti apeze ndalama kwa Agicom. Timapasa matipi ena ndi ena kuti concept amalemba bwanji komano tayikaso ndondomeko ina monga ndanenera kuti tili ndi anzathu timati agribusiness officers aku agriculture trade officers ku trade and unduna wa malonda amene akuthandiza kulemba ma concept. Pakadali pano alimi ang'ombe za mkaka ku chigawo cha kumpoto adandaula mitengo ya mkaka amagula motsika ndipo anati izi zochititsa anthu ena kusayamba ulimi wa ng'ombe za mkaka. Alimiwa adandaulanso kunena kuti ng'ombe zawo si mtundu wabwino wa ng'ombe kamba kuti akuti zopapeka mkaka wochepa. Achinyamata ochokera mboma la Chikwawa pansi pa bungwe la Focus for Development FFD loweruka anaenda ulendo wa ndawala kuchokera ku Chikwawa kufika ku Blantyre ndi cholinga chotolera ndalama zimene ziwathandizire kulimbikitsa achinyamatawa kukhala odzidalira. Mkulu wa bungwe la FFD Nkhani Ngosi anati bungwe lawo layamba kale kuphunzitsa achinyamatawa kupeza ntchito zimene ziwathandizire kuti akhale odzidalira pa chuma. Zambiri mu ripoti la Liwereni Mpasa limene akuwerenga ndi Elita Soko. Angosi ati ndalama zimene akuyembekezereka kupezazi zigwira ntchito yopereka mphamvu kwa achinyamatawa pa ukadaulo umene uthandizire kuti akhale nzika zodalirika. Iwo ati bungwe lawo lagwirizana ndi sukulu za Sanweka Tech, Hifa Driving School, nthambi ya achinyamata ya konsolo ya boma la Chikwawa kuti ayambepo kuphunzitsa achinyamatawa. Takoza big gogo imeneyi njolinga chokuti tiwathandize achinyamata ku Chikwawa kuti alandire maluso osiyanasiyana. Tili ndi maluso ngati driving, tili ndi maluso ngati dish installation, phone repairing, computer repairing komanso computer usage. Cholinga nchokuti anyamatawa asamangokhala ayi koma apeze maluso azipanga ma business ngati mwayi wa business ungasowe the target nzokuti apeze maluso amene akhoza kuwathandiza kupeza ntchito. Mapulani mwathu naloti tipange train and 100 koma pali akali panopa monga mukuonera anthu amene ali pa big gogo ndi anyamata oposa 100 ndiye kuti pamene papa target yathu ikuyenereka kuti ichoke pa 100 paja ikwere mmwamba cholinga choti tikwaniritsa achinyamata onse amene mukuwaonawa. Patricia Konga amene ndi mmodzi wa achinyamata amene wapindula ndi ntchitoyi wati zatengera iwo eni kutengapo gawo poyamba kuzithandiza okha kwinako akudikira boma. Ndamva zoti bungwe ilili kuthandiza achinyamata kuti apeze mwayi ogwira ntchito mwaulere. Ine ndinachiona kuti ndichanzere kuti ndikhale nawo ndipange nawo gulu limene lili. Cholinga changa ndikufuna nanenso ndikhale nawo gulu lotani lotukula dziko lathu la Malawi. Ifwa Malawi kuno ntchito zikusowa
koma mabungwe amene azipereka kuti ife atithandize mwaulere chifukwa chake tikuyenda bigoko lero ncholinga choti tipeze sukanga chepe tionjezereko amene akutithandiza. Ine ndikuphunzira nawo kukonza mafoni. FFD ati kuyembekezera kupeza ndalama zosachepera 3 miliyoni kwacha kuchokera pa ulendo wa ndawalawo. Nkhani zathu ndizomwezi kumatisa dasiyane na insomitu yake. Bungwe la Malawi Health Equity Network lati boma lisiye kulemba ntchito anthu ake omwe kuma ofesi a ombudsman mzipatala. Eni mamene basi akukonza zokumana ndi unduna ona za mayendedwe pa nkhani yokhudza zipata za pamsewu. Ndipo tsogolo la aphunzitsi okwana 3270 omwe boma lidawalemba ntchito mongoyembekezera sili kudziwika. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Muna ndine Jawes Banda. Madzulo abwino.